হৰিশ বিমানী ডাঙৰীয়াই জুবিন গাৰ্গৰ যে নামটো এটা বিশাল অৰ্থ আছে সেই অৰ্থটো কিমান ধুনীয়াকৈ মানে ভাঙনি কৰি বুজাই দিছে চাওকচোন। আৰু জুবিন গাৰ্গৰ যিটো নাম যে জুবিন শব্দটো মানে ফাৰ্চী শব্দ, সেইটো ধুনীয়াকৈ বুজাইছে। আপোনালোকে ভিডিঅ'টো শুনক। एक नाम जहन में आ रहा है, फारसी नाम है, इट्स अ पर्शियन नेम। उसका अर्थ है बेहतरीन से भी बेहतर, better than the best. It also means something that touches the sky. And the Persian name is Zubin. That's just a name. But Zubin Garg means the person for whom sky is not the limit. There is not a department of music he has not mastered. Singer, songwriter, composer, producer, actor, director, screenwriter, poet, and a philanthropist. Although he is actually also accused of spreading heart-throbotitis among his millions of fans. Ladies and gentlemen, one of the names Assam today is known by the world over, Zubin Garg. জুবিন দা সদায় হৈ থাকিব আমাৰ কাৰণে।